Decía pura vida, con una sonrisa que iluminaba los teatros de México, y el público le creía. Cada movimiento suyo arrancaba carcajadas, cada palabra suya se volvía frase popular. Antonio Espino Clavillazo no solo fue un comediante, fue un fenómeno. Un hombre elegante, encantador y con una gracia natural que parecía inagotable. Pero detrás del traje impecable, del sombrero ladeado y del gesto cómico que todos amaban, se escondía una verdad dolorosa. Clavillazo no siempre reía. El hombre que representaba la alegría del pueblo, en su vida privada cargaba con una soledad que lo acompañó hasta el final. Su historia es la del payaso que conquistó a millones y terminó solo en su camerino. El artista que, mientras hacía reír a México entero, se preguntaba en silencio quién lo haría reír a él. Del éxito rotundo en el cine y el teatro a la decadencia cruel del olvido, Clavillazo vivió todas las caras de la fama: el amor, la gloria, la traición y el silencio. Y aunque el público lo llamó el payaso elegante, detrás de esa elegancia se escondía un corazón roto, marcado por la soledad de los artistas que dan todo y al final se quedan vacíos. Esta es la historia del hombre que convirtió la comedia en arte y del artista que descubrió que detrás del aplauso también puede haber lágrimas. Antonio Espino Mora, conocido en todo México como Clavillazo, nació el 13 de agosto de 1910 en León, Guanajuato, en una familia sencilla donde la risa era un refugio contra la pobreza. Desde niño, mostró una habilidad especial para imitar a la gente de su barrio: el zapatero, el cura, el borrachito del mercado. Su madre solía decir: Antonio nació con una sonrisa en la boca, y tenía razón. Su juventud estuvo marcada por el trabajo duro. Vendía dulces, lustraba zapatos, hacía cualquier cosa para sobrevivir. Pero su verdadero sueño estaba en los escenarios. En las ferias y carpas ambulantes de la época, descubrió que podía hacer reír a la gente con solo una mirada o un gesto. Ahí comenzó su carrera entre polvo, sudor y aplausos improvisados. El mundo del teatro de carpa fue su escuela. Un ambiente rudo, lleno de competencia donde solo los verdaderos artistas lograban sobrevivir. Antonio no tenía dinero ni contactos, pero sí algo que nadie podía comprar: carisma natural. Su personaje de Clavillazo nació ahí, casi por accidente, cuando uno de sus compañeros le dijo en tono de burla: «Mira nada más, pareces un clavillo», por su delgada figura y sus movimientos torpes. Antonio respondió con una carcajada, improvisó una frase absurda y el público estalló en risas. Desde ese momento, Clavillazo había nacido. Su personaje evolucionó rápidamente. Un hombre delgado, elegante, de modales exagerados, siempre bien vestido y con un toque de ingenuidad. Pero lo que realmente lo distinguía era su humor limpio y optimista, centrado en frases que se volvieron parte del lenguaje popular. Pura vida, ahí nomás para que no se les olvide. Oh, qué bonito, qué bonito. Cada palabra suya era una pequeña explosión de alegría en un país que todavía sanaba las heridas de la revolución. Su éxito en las carpas lo llevó a la radio y más tarde al cine. En la década de los 50, Clavillazo se convirtió en uno de los cómicos más populares de México. Su figura del payaso elegante llenaba teatros y cines en todo el país. Compartió pantalla con grandes estrellas como Sara García, Marta Valdés, Evita Muñoz, Chachita y Wolf Rubinsky. Películas como Pura Vida, Qué bonito amor y Dos tontos y un loco lo convirtieron en un fenómeno de masas. Su estilo era único. No necesitaba burlarse de nadie para hacer reír. Su humor era absurdo, exagerado, pero siempre tierno. El público lo adoraba porque en él veía una versión idealizada del mexicano común, trabajador, ingenuo, soñador y de buen corazón. A diferencia de muchos comediantes, Clavillazo se distinguía por su elegancia. Nunca perdía la compostura, incluso en los momentos más ridículos. Su comedia era visual, musical, teatral. Cada movimiento era una coreografía precisa, cada palabra una melodía. Era en muchos sentidos un artista perfeccionista disfrazado de bufón. Pero, detrás del éxito, había un hombre profundamente sensible y reservado.
Fuera del escenario, Antonio Espino era tímido, casi melancólico. Prefería el silencio a la fiesta, la soledad a la multitud. Decía que el escenario era su único lugar de paz. Y quizá por eso, cuanto más famoso se hacía, más solo se sentía. A mediados de los 60, cuando el cine de oro mexicano empezó a declinar, su fama comenzó a desvanecerse. El público cambiaba, las nuevas generaciones buscaban otros estilos de humor, más rápidos, más agresivos. Los productores dejaron de llamarlo, los contratos disminuyeron. Pero él seguía fiel a su arte. Decía, mientras alguien se ría, Clavillazo no muere. Esa fidelidad a su arte lo mantuvo activo durante décadas, incluso cuando ya no era la estrella que había sido. Siguió actuando en teatros pequeños, programas de televisión y giras provinciales. Nunca perdió el amor del pueblo, aunque los reflectores ya no lo buscaran. Aún así, la vida le tenía preparada una última broma cruel. El hombre que había llenado México de risas moriría enfrentando una de las soledades más profundas del espectáculo. En los años 50, Clavillazo era un fenómeno nacional. Su rostro estaba en los carteles de cine, su voz en la radio y su frase, pura vida, se escuchaba en cada rincón del país. Era el símbolo del optimismo mexicano, un hombre que hacía reír sin vulgaridad, que combinaba elegancia, inocencia y carisma con una naturalidad asombrosa. El público lo amaba porque representaba algo más que humor, era esperanza. En una época en la que México aún intentaba reconstruirse, su personaje recordaba a todos que reír también era una forma de resistencia. En la pantalla, Clavillazo era torpe pero noble, ingenuo pero sabio, pobre pero feliz, y esa combinación tocaba el alma del pueblo. Películas como Pura Vida, El Siete Machos y Clavillazo, Dos Tontos y un Loco y El Clavillazo Detective se convirtieron en éxitos rotundos. Las funciones se llenaban y la gente salía de los cines con lágrimas de risa y una frase en los labios. Pura vida, qué bonito. Durante más de 2 décadas, Antonio Espino fue uno de los artistas más queridos de México. Era un comediante, pero también un actor de gran sensibilidad. Tenía un don natural para conectar con la gente, una mezcla de ternura y respeto que hacía imposible no quererlo. Pero el destino, como en tantas historias de Fama MX, tenía preparada una caída dolorosa. Con la llegada de los años 60, el cine de oro mexicano comenzó a apagarse. Las nuevas generaciones querían modernidad, y los comediantes clásicos empezaron a parecer anticuados. Las productoras apostaron por rostros jóvenes y guiones más atrevidos. Y así, el hombre que había hecho reír a millones empezó a desaparecer de los carteles. Clavillazo lo notó. El público seguía queriéndolo, pero la industria ya no lo necesitaba. Los contratos se hicieron escasos, las giras más pequeñas, los pagos más modestos. Y aunque en el escenario seguía diciendo pura vida, fuera de él comenzaba a sentir lo contrario. La tristeza lo acompañaba en silencio. Sus amigos contaban que después de los espectáculos regresaba solo a su camerino, se quitaba el sombrero y suspiraba largamente. Cuando alguien le preguntaba qué le pasaba, respondía con una sonrisa cansada. Nada, mijo, es que la risa también cansa. Con el tiempo, su salud empezó a deteriorarse. El ritmo de los viajes, el cansancio y la falta de descanso le pasaron factura. Sufría de problemas respiratorios y de corazón, pero nunca quiso dejar de actuar. Su frase constante era, si dejo de trabajar, me muero. A pesar de los problemas, Clavillazo siguió fiel a su público. Viajaba a los pueblos más lejanos para presentarse, aunque las condiciones fueran duras. No importaba si el teatro era pequeño o si el sonido fallaba. Mientras hubiera risas, él se sentía vivo. El aplauso era su oxígeno. En la televisión también intentó adaptarse. Participó en programas humorísticos, presentaciones especiales y homenajes. Pero nada volvió a ser igual. El ritmo había cambiado. La comedia se volvió más rápida, menos inocente. El público que lo había idolatrado ahora envejecía con él y los jóvenes ya no entendían su estilo. Esa sensación de ser un artista fuera de tiempo lo lastimaba profundamente. Había dado todo por su profesión y sin embargo la fama, como siempre, fue ingrata. Sus viejos compañeros fueron muriendo uno a uno y cada funeral era una herida más en su corazón. Él, el comediante que predicaba la vida pura,
comenzó a sentir el peso del olvido, pero nunca se quejó públicamente. Mantuvo su elegancia hasta el final. A diferencia de otros artistas, no buscó escándalos ni compasión. Decía, el público me dio tanto amor que no tengo derecho a reprocharle nada. En sus últimos años, vivía modestamente, rodeado de pocos amigos y de su familia. A veces lo invitaban a homenajes, y aunque su voz ya era débil, su sonrisa seguía intacta. En uno de ellos, frente a una multitud que lo ovacionaba de pie, dijo con lágrimas en los ojos, «Gracias, México, porque me enseñaste que la risa también es una oración». Murió el 21 de septiembre de 1992, a los 82 años, dejando un legado inmenso. Su partida fue silenciosa, sin lujos ni cámaras. Pero el día de su entierro, cientos de personas anónimas llenaron las calles. Gente del pueblo, familias enteras, niños que nunca lo conocieron en persona, pero crecieron oyendo sus frases. Y cuando el féretro fue abajado, alguien gritó desde la multitud, «Pura vida, maestro». Y todos respondieron al unísono entre lágrimas y aplausos. Porque así era Clavillazo, un hombre que logró que México entero se riera y que al irse dejó una sonrisa en el alma de su pueblo. Detrás del traje elegante, del sombrero fino y de la sonrisa que parecía eterna, Antonio Espino Clavillazo escondía una tristeza que el público nunca imaginó. El hombre que hacía reír a México entero vivía atrapado entre dos mundos, el del aplauso y el del silencio. Y con el tiempo, ese silencio se volvió su peor enemigo. Sus compañeros de profesión lo describían como un hombre generoso, amable, pero profundamente reservado. Después de cada función, cuando las luces se apagaban y el público se iba, él permanecía unos minutos solo en el escenario vacío. Miraba las sillas vacías y con voz baja decía, «Aquí se queda todo, menos uno». Era su forma de despedirse de la felicidad que solo sentía mientras actuaba. Porque para Clavillazo, la risa no era solo un trabajo, era su refugio. Era la única manera que tenía de escapar de una realidad que a menudo le resultaba fría y solitaria. Durante los años de su declive, intentó adaptarse a los nuevos tiempos, pero la industria lo fue dejando atrás. Los productores ya no lo buscaban, los estudios lo olvidaron y muchos de sus antiguos amigos habían desaparecido. El hombre que alguna vez llenó cines, ahora actuaba en plazas pequeñas o en homenajes. Pero aún en esos escenarios modestos, seguía entregándose con la misma pasión. Decía, «El público siempre merece lo mejor, aunque ya no quede nada que dar». Esa frase reflejaba su filosofía de vida y su tragedia. Era un artista que no sabía vivir sin escenario, sin aplausos, sin el calor de la gente, y cuando la fama se fue, quedó solo con su eco. La soledad fue su compañera más constante. Aunque tuvo familia y amistades cercanas, Clavillazo siempre mantuvo una distancia emocional. Su sensibilidad lo hacía vulnerable. Era un hombre que sentía demasiado, y por eso prefería esconderse detrás del humor. Él mismo lo confesó en una entrevista. Hacer reír es más fácil que explicar por qué uno llora. Su cuerpo comenzó a pasarle factura. Las giras, los viajes, las desveladas y los años de esfuerzo físico en el teatro de carpa le dejaron secuelas. Sufría de enfermedades respiratorias, problemas cardíacos y agotamiento crónico. A veces, antes de salir al escenario, apenas podía respirar, pero se negaba a cancelar funciones. El público no tiene la culpa de que uno se enferme, decía entre risas. A medida que envejeció, se volvió más introspectivo. Pasaba largas horas leyendo poesía o escuchando música de boleros antiguos. Le gustaba la soledad, aunque al mismo tiempo la temía. Era un hombre atrapado entre el deseo de ser recordado y el cansancio de seguir fingiendo que todo estaba bien.
Sus últimos años fueron una mezcla de ternura y tristeza. Vivía modestamente, rodeado de recuerdos, fotografías en blanco y negro, viejos trajes de escena, cartas de admiradores amarillentas. A veces recibía visitas de jóvenes comediantes que lo admiraban. Les daba consejos, siempre con una sonrisa, pero al despedirse, su mirada se llenaba de melancolía. Sabía que el tiempo no perdona ni siquiera a los que hicieron reír al mundo. Unos meses antes de morir, en una entrevista televisiva le preguntaron qué significaba para él la fama. Guardó silencio, sonrió con tristeza y respondió: la fama es una amiga ingrata. Te abraza mientras sirves y te olvida cuando envejeces. Esa fue la última gran verdad que dejó. El 21 de septiembre de 1992, Antonio Espino Clavillazo falleció a los 82 años. No hubo titulares sensacionalistas ni grandes homenajes en televisión, pero en las calles, la noticia corrió como un susurro entre generaciones. Se fue Clavillazo, el de pura vida. En su funeral no hubo pompa ni lujo, solo flores sencillas y aplausos espontáneos de quienes lo vieron actuar alguna vez. Uno de sus compañeros de carpa colocó en su ataúd un sombrero y una nota que decía: gracias por hacernos reír, aunque tú ya no pudieras. Y esa fue, quizás, la frase que mejor resume su vida. Porque Clavillazo fue mucho más que un comediante. Fue un símbolo de la nobleza del artista mexicano, el hombre que entregó su alegría al mundo, aunque por dentro estuviera roto. El payaso elegante que demostró que la risa no siempre nace de la felicidad, sino del valor de enfrentar el dolor con dignidad. Y aunque el tiempo lo silenció, su eco sigue vivo cada vez que alguien, sin pensarlo, dice con una sonrisa: pura vida. Porque esas dos palabras que un día nacieron del humor, hoy son el legado eterno de un corazón que nunca dejó de amar a su público. Desde la mirada de Fama MX, la historia de Clavillazo es una de las más conmovedoras del cine de oro mexicano. No fue solo un comediante, fue un símbolo de nobleza y de alegría genuina. Un artista que convirtió la inocencia en arte y la comedia en un acto de humanidad. En una época donde el humor podía ser cruel o caricaturesco, Clavillazo eligió otro camino. Su comedia no se burlaba del pueblo, reía con él. En sus personajes no había burla, sino ternura. No había crítica, sino amor. Y eso lo convirtió en un artista único. Hizo reír sin ofender, emocionó sin palabras y creó un lenguaje propio que hoy sigue vivo en la memoria colectiva de México. En Fama MX, creemos que su legado va más allá del entretenimiento. Clavillazo representó la dignidad del comediante, la capacidad de hacer reír sin perder la elegancia. Fue un hombre que, incluso en la pobreza o en el olvido, mantuvo su clase, su ética y su respeto por el público. Nunca buscó el escándalo ni la polémica. Su forma de resistir fue seguir sonriendo. Su frase, pura vida, no era solo un lema cómico, sino una filosofía. En ella condensó toda su visión del mundo. Vivir con sencillez, agradecer incluso en la tristeza, seguir adelante aunque duela, porque para él reír no era frivolidad, era resistencia. Era su manera de decirle al mundo: sigo aquí, todavía hay vida, todavía hay esperanza. Clavillazo también nos dejó una lección sobre la fama y el olvido. Nos recordó que el brillo no dura para siempre, pero la honestidad sí. Que las modas cambian, pero el arte sincero no envejece. Y que la risa, cuando nace del corazón, se vuelve eterna. Su caída no fue un fracaso, fue una muestra de su humanidad. Aceptó el paso del tiempo con humildad, sin rencores, sin quejas. Y aunque el mundo del espectáculo lo olvidó por un tiempo, el pueblo nunca lo hizo, porque el pueblo reconoce a los suyos. Hoy, su nombre sigue siendo sinónimo de respeto. Su imagen, con ese porte elegante y esa sonrisa que esconde melancolía, sigue representando lo mejor del México que fue. El México que sabía reír con dignidad, que lloraba en silencio y que nunca perdía la fe. En Fama MX lo recordamos como lo que realmente fue: el payaso elegante,
el caballero de la risa, el hombre que hizo del humor una forma de amor. Y cuando el eco de su voz vuelve a sonar en alguna vieja película, o alguien repite con cariño su frase inmortal, pura vida, no es solo un recuerdo, es una promesa. La promesa de que la alegría, incluso la más humilde, puede vencer al olvido. Porque Clavillazo no fue solo un comediante, fue un pedazo del alma de México. Y mientras haya risas sinceras en este país, su espíritu seguirá vivo entre aplausos, recuerdos y sonrisas. El 21 de septiembre de 1992, México despidió a uno de sus hijos más queridos. Antonio Espino, Clavillazo, se fue en silencio, sin cámaras ni reflectores, pero con el amor de un pueblo que nunca lo olvidó. Su cuerpo fue llevado entre aplausos y lágrimas, y en medio del silencio alguien gritó: ¡Pura vida, maestro! Esa frase, que durante décadas había hecho reír a millones, se convirtió en un adiós que todavía resuena. Hoy, su nombre evoca ternura y respeto. En las calles, en los mercados, en los viejos cines, todavía se recuerda su manera de hablar, su elegancia, su risa contenida. Era un humor limpio, sin malicia, sin burla, lleno de humanidad. Un arte que no buscaba el chiste fácil, sino el gesto sincero, la sonrisa del alma. Clavillazo fue, y sigue siendo, el ejemplo perfecto de que no se necesita gritar para ser escuchado, ni exagerar para ser grande. Su comedia fue un reflejo de su corazón, sencilla, honesta, profundamente humana. Y esa es la razón por la que, décadas después de su partida, su figura sigue viva. En los homenajes del cine mexicano, su rostro aparece junto a los de Pedro Infante, Cantinflas, Tintán y Sara García. Pero su lugar en la historia es único. Fue el hombre que enseñó a reír con respeto, el comediante que nunca perdió la elegancia, el artista que, aún en la soledad, nunca dejó de agradecer. Hoy, sus películas se vuelven a ver con nostalgia, sus frases vuelven a escucharse en boca de quienes ni siquiera habían nacido cuando él triunfaba. Y cada vez que alguien repite su lema inmortal, pura vida, no solo recuerda a un comediante, sino a una forma de vivir. Porque Antonio Espino, Clavillazo, no se fue, sigue en cada sonrisa mexicana, en cada alma que aprende a enfrentar la tristeza con humor, en cada artista que busca la risa sin perder el corazón. Y mientras el pueblo siga riendo, su espíritu seguirá de pie, con sombrero, traje y alma limpia, repitiendo su frase eterna, con voz suave y ojos llenos de luz. ¡Pura vida! ¡Qué bonito!